Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík, 1 mac, 2019. Añí Nur Fattoror Killa, ónorare Rohingya kessú mukór thibittí kessú hotá ainní, iín ónorare zanaiyum, ziyán niki Rohingyalla behétor faida óit fare. Foila cúrot mazé, foktur mazé, óssa semet beser, ekkebar maincóttu lailé loi goi faribá. Tóile dusára lombor mazé Mok bagi zibá asé, ibáye aiyédde Epril macor mazé UN ot mazé Bormar hélaf riport loi zaibou hoódde, yián kessú tofsir óibo. Mok bagi zibá asé, ibáye Bormar militerir hélaf riport loi zaibou, ére kessú ham goríbou ítara. Bormar militeriye keén zalafura gorédde né náki ador muhábbot gorédde, yiánor uore. Tóile aró kessú Messi Enkili elan nama ekkán nelaiyé dé, yiánolla Bormattú inkar goijjé dé, yá ekkán hotá asé. Ar endilla zero point no man's land Rohingyar babote Messi Enkili hodún hotá hoiyé, íbar kessú hotá asé, ziyánor mazé Rohingyalla faida bonti yián óibo dé. Foila cúrut mazé, foktur mazé hósa semet beser. Yiánolla Aikkafor mazé zodi 9500 ódde óile, 9067 tiya, 68 tiya ódde óile, tóile foktur mazé 8760 tiya, 500 tiya. Toi kiyán hoilé UN e héçe loi zaiyóre dergói duwa, UN or torfóttu héçe loi zai ziín dergói, tóile híin rasta wagaira faraillalla diíl diyériwa. Toi behétorin tuáñr samanga onoráttu lailíyo aní goi faribá, aró híin de asé hontará besedde hítarar list tis loiyóre kessú hotábattára hoó zaibou. Ar eçé kessú hámaka gaa mazé, gom gaat mazé zodi dabai dilé, híyan dabai de náki ki diyó de tuñí óto no faibá, honó forok nái. Gom gaat mazé zodi dabai foillé, híyanor mazé dabai no lageró, foillé gaaye nizam mari táibou. Ot no táibou, ot no lagibou. Mani gom gaa de tolla gaaye nizam mari táibou. Hoi no faribou dabai diyé né ki diyé. Zodi se haça gaa mazé baitta mori soille, ene haça gaa zodi petrol fore, kuñiror hunot petrol diyé fangori duñr donnoni, honomikká uzor donnoni. Toi yíayo de asé kessú héçe, aró Fosim Farar, Foktur, Fosim Farar, hoggúa maincé embassy loiyé ar bakigínoré yó luwaibóu híyanolla, tará loilé noloilé añárálla nam borbad ódde tolla añára mana gorídde. Tóile tará loilé noloilé añáráttu honó forok noforé, lekin añárálla nuksan ódde tolla bóliyoré añáráttu mana gorón foroz asé, añáráttu añárar Mukol TV-r riportare Foktur háttam farattú zon zon foti foti zanar. Bolke ehónor hókumote ziín asé, noggulót añára ziín dekí aiyír, Bormar mazé militeri hókumot gorédde ín kiccú no, parti ókkole hókumot gorédde ín kiccú no. Ehón hókumot de ugathaiye gorédde ín ena hókumot de. Uitará gorédde ín kiccú no. Hókumot gorédde farar mazé ziín niki ruasu, dakkúa makkúa ziín raikké, íne hókumot gorédde, ín óilde asól hókumot. Íne, ínottí ot fadde, koume hókumot hoóde yían ki ciz de yían. Tetalla, haça gaat mazé moris foillé ekkene gorí gotgorai uçé, moris, none ki nam hoó, dabai dilé, petrol dilé, ekkena gorí fure, log foillé, logot mazé zodi petrol de, log neli zaibou golla bóliyoré, gotgorai uçíle fure, sá tontona, fore thík ói zagói wa. Yá, yá, endilla, aró Fosim Farar Maha Sidik bái. Te endilla aró oinno oinno zagattú bout video ókkol nelodde dahá zar, hóbordari gorir, meherbani gorí ore mojburor sáte aró beci hóraf zin asé koumor, hín bekkínor muúntu uçí aibó abbar, bekkínor muúntu uçí aile yá aró ekkán betala óit fare. Inte mani ziyán nizor izzoto táa fán, tuáñrar izzoto nozagó fán, homse hom koum muino basi fare fán, héilla gorí ore koumor muúntu fel gora giyé de. Beci safai dito zaiyóre aró beci saf foribó, e sulat mazé muckil óibo. Toi hóbordar gorir. Yar baade ziyán goto hailla Rasidongot mazé, goto hailla Rasidongot Samila Agadong, Agadong hoódde héçe Bormar militariye special operation goijjé. Tóile game, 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 fura game. Gorédde eçé aam manúic hodún duk far. Aam manúic hodún duk far. Kobi kobi fuañijja fuañijja óddo. Ettefak báñgi zagói, maramari di baicót ettefak báñgi zagói. Gom gom gorí gorí óre hóraf ói zagói. Toh behétor manúic duwaiye duk faiyé en hoór, uggúa kura fua duk faiyé en hoór. Samila hoódde eçé, Agodong hoódde eçé. Hókumotor elanot no, Bormar hókumote dhoóñr dhoóñr bumbari gorónor mazé uggúa gura fua duk faiyé en hoódde. Bicí dhoóñr dhoóñr bumbari goijjé, uggúa gura fua duk faiyé, baki ín duk no fa. Yían tuillé dé hontí en hoilé, Mog bagi ókkolor torfottí. Bormar hókumote bicí dhoóñr dhoóñr bumbari goijjé, hétalla bóliyóre taráttu guccá bicí aiccé, tará yó de asé, íntu aiccé, Mog bagi ókkol aiccé, Mog bagi ókkol aiyóre itará loi fight goijjé, uggúa fua duk faiyé dé gura fua. Duní fatiye bicí dhoóñr dhoóñr bumbari goijjé. Toi kiyal goró, manúic duk no fa. Rohingya ókkol filhal ítara hána fina loi bari dukkót asé, kiyólla dukkót asé dé, ítara game or mazé de asé, háthi háthi game zettót tor, tóile Rohingya nela gala gorí no farer, báte faniye duk fadde. Zará niki sorkari bafe WFP ttu ikkátti ikkátti racon ókkol háito, racon ókkol dito, neeli goli no farer dé tolla, ítarare hínolla neeli goli no farer, hínolla óddo. Hétolla bicí duk far, Mogolla de honó sual no forer. Híyar baade só, Mog bagi e hóde híbaye hóde uggúa Mogor gura fua duk faiyé buli hoiyóre ítara UN or mazé bisar loi zaibou, aiyédde Epril macor mazé. Mazé ek mac gaib goríyóre tara habas ekkán tuillé. Yián Januari fúrai zargói de, tóile Februari asé, Marc asé, Epril asé. Aiyédde dui mac gaib gorí mazé tin macor matát, sair macor matát zaiyóre ítara de asé UN or mazé zaibou, sabut ókkol loiyóre Borma hókumote zulum gorédde yián. Tin mac fan. Borma hókumotoré dóñk dilo dua. Toi yiánor duara tará zodi zadde óile te Rohingyallai faida óit fare. Tará uggúa zibá niki special operation goríyóre, tará uggúa court goríyóre Rohingyare bad di, añára Rohingya tarár duara ana batil ói giyé goi de decótti. Añára Rohingya Mogor duara batil ói giyé goi de. Góror bútore zodi kusar óinna táke, góror bútore zodi kusar óinna táke, Arkanottí honó, Udiringunottí aiyóre honó, añáráre eçé batil goijjé de, kanun fac goijjé de, héen no. Intí manúic zai zai héçe kanun fac goríyóre batil goijjé de Rohingyare. Tóile tará zodi héçe zadde óile añárálla aró behtor faida. Añárar hákikot ziyán asé, yíanottú kissú añára, taráttu aró kissú hákikot zani fariyum. Behétor yián ekkán tará duróttu mikká acá diyé de kiyólla en hoilé, duniyai biyolaye, duniyai biyolaye ankarib thaimoré bicí hañsé goijjé. Amerikar sorkar zibá sobse behétor, Amerikar mazé ehón sorkar asé, íbaye takriban 98%, noni ki nam hoó, 90%, 85%, 90% kanun fac goijjé. Bormar sorkare genocide goijjé de yián. Ene kanun fac goijjé. Etokkón baade hoódde bóle, Mog bagi ókkole Bormar sorkare hoóde nuksan gorédde, aifi hín hoóde añára loi zai UN ot dim boi. Etokkón baade hoódde. Amerikar sorkare fac gorí felaiyé, UN e de fac goijjé de bicí deri ór. Tóile ítara yó 90% fac goríyóre, tará ehón war honó ekkán de asé, sistemor uore aníyóre, Borma sorkaroré pressure goríyóre de asé, Rohingyare tarár fiçe uore zar hók taré dibou, Rohingyar hók Rohingyare dibou, héndilla goríbar ottór mazé ítara intú mal abbar hoóde añára Bormar hélaf hoóde habos loi zaiyum hoóde Bormaye zulum gorédde yián en hoiyóre ítarar habos ekkánor mazé tará er website or mazé de asé, habos yián tuillé. Ze habos sánor mazé hotá iín de asé leikké. Tóile ítara zaibo hoódde, uitara ailé añára zaite zaite tuáñra agila goi a. Añára Bormar hélaf habos ziín ekattha goijjé sobut, Bormaye nuksan gorédde iín, añára zaite zaite tuáñra agila goi a. Eçé ailé tará zodi foóñsar gaide óile hotá yián di fare fán. Yíakkán sabut, yíakkán sabut, yíakkán ciz baade ítara zodi baicá saide zadde óile yó añárálla mozbuti óit fare. Lekin tará chance loiyóre tará zadde, añárálla mozbuti óit fare de kiyólla, aijjó honó tarár torfottí de añáráre ekka ekka há hoódde Mog bagir torfottí. Lekin Mogor torfottí nohór. Mogor torfottí añára bilkúl batil. Tóile añárar ducmon dunúa, uggúa no, dunúa ducmon. Añáráre 1992ot, 93or mazé Fattirkilla Mamra báñgi dilo de. Hé sulat mazé añárálla huníkiye matoiya nuaccíl. Yar baade 96r mazé guñça duniya agagura rifuzi ói gelgói de, híya oddó héngorí Ruáinggalla huníkiye matoiya nuaccíl. Ebarot mazé Ruáinggalla bicí matoiya óiye. Kiyá? Ebarot mazé uaiyó 5-6 lak rifuzi óile hom né, 3-4 lak rifuzi óile hom né. Lekin ebarot mazé matoiya óiye, bóle óiye kiyá? Ruáingattu thémeço asé dé ódde eri. Ruáingaré ziíne sóol óiya asé ódde eri, noó sóol en hoór maincé. Zeddúr sóoile, eddúr sóoile, tará zeddúr fare eri. Behétor. Toh moth óiye dé ki, aziyar sáfi húbi óiye dé, Mog bagi zudi UN ot mazé za, toó bála, añárálla buli óre. Ar zudi noó za, 3-4 mac thaim dile, 3-4 macor bútore tará aái zat giyó fare. 3-4 macor bútore ankarib eddúr foijjonto Allar mazé Ruáingar ham yián eddúr foijjonto age loi giyé, 3-4 macor bútore aró tará UN ottú honó ekkán noiya fecár óit fare. Hétolla buli óre Mog bagiye antasi anoré ót gorí óre agottú lóti añára aiyédde Epril macor tole mazé 3 mac asé sáfi. Héçe zaiyóre añára nalic gorí boyan hoódde. Geim kélaite kélaite. Toh behétor buzí aiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.